Age supari bagan tongmani le. Je main gotna tamo wngmani sala kisa sukrogo. Ang poila ano ang aphuru Umakanta Academy o unit kaisa swnamna thangmani student organization ni. Hinkhe ano aphuru no masa Sagnik Loskor hinwi masa ano call khaio. Call khaimani pore bo ano sa mane sao Biyon no da sini mane bini mung Biyon ta. Hinkhe bo ano sao Biyon no da sini amtwi amtwi problem wngkha hinkhe ang sakha ang to o jaga kwrwi. Ang aphuru recording ang saiman tongo amtwi obo khe ang joto mane call khaikhe no ang recording tonio ta. Hinkhe ang sakha ang o jaga kwrwi ang mane kokhno ang bono swng naigana tam bepar tamo wngkha. Hinkhe omoni pore no borok ang Astabal aphuru thang tongo mane nogo ang aphuru bono call khailiya. Ang aphuru busy wngwi call khai manliya. Hinkhe ang tongma Astabal twi lai tongmani borok kwbangma nugwi ang bono bo nukha hinkhe ba ang mane ani scooty toni simi ang mane thangkha bini loge. Ani helmet khulukha matwr no borok pura attack khai sikha. Ar ano nugwi attack khaimani karon khe borok waisa last year Kali Puja o horni K-Mart gana kaisa ang onek age age news o bo haimani aphuru. K-Mart gana no joto milikhe ano aphuru bumani. Hinkhe omo twi ang mane FIR mane khaimani hinkhe aphuru mutual wng thangkha SDPO sir bo chwngno miliri mutual khai rikha. Hinkhe tarpore to next time borok teisa aphuru SDPO sir samani chwngno mane tei next time jemon amtwi ta wngthu. Hinkhe to borok teisa ano amtwi khe bukha miya norok nukha na video rok bo hinkhe ani oro kwbangma audio rok bo tongo borokni je recording khaijak ang. Aswkno hinkhe bono to teibo bono bo bukha miya. Acha, nono khe tamoni bagwi bukha? Ano hwnkha hwnkhe agi mo sana thangkhe agini 2 bosor kwcham kok. Hwnkhe je borok ano rihinnai eko Oyon Deb hinwi bini je bojak je borok bai choli tongo, abo ani dol tongmani. Relationship bo je bai tongwi tongo, abo borok ani dol tongmani cherai phuruni. Hwnkhe ani kwcharo agi contact tongo do, hwnkhe kwcharo number kwmai thangkha. Hwnkhe number kwmai ang bono Instagram o text khaiya da, text khai number sanmani. Hwnkhe aphuru bo ayang twi bini yang twi ang text khaimani nuk, mane ani text nugwi bini yang twi bo text khaikha. Hwnkhe text khai ang bai walaikha, ang kolaikha. Tokon aphuru, abo aphuru no pai thangkha. Hwnkhe bini dara song, acharai ni bini dara song bo ani dol tongmani. Hwnkhe classmate tongmani wansuk rok phano. Hwnkhe borok bo tongmani tam sanai, borok ano sakha ani mungkho se bai se bati ti ta walai. Hwnkhe bati paikha hwnkhe bo bo tam sanai baire pori bo. Hudda huddi chikon bikon kokno bagwi walai tamni manai ba. Paikha hwnkhe uskango wngko Friday ni dino, Friday. Wngko Circuit House ni a dukan rok tongma jaga, a jaga watwi bawi ni chwng bwthakmani hwnkhe aphuru ang bini dara bai malai rwi rw. Ang to a borok tongwi thasi maya hwnkhe bini dara no ang dol ba obviously ang sanai no bahai tong hinwi bono ang khense kaisa hwnkhe ani logi ko ani dol bobo tongmani bobo nukha hwnkhe a chwla mane kok sawi thang paikha. Aboni pore a chwla phaio, a chwla phaiwi ano swngo mane ang si siniya, ang bo siniya ba siniya, ang sodang bo bini mung rok sakha. Hwnkhe aboni pore bo ano aboni a kok tisai bo ano daga chukba khaikha kisa. Miya bo? Abo khe Sukrobar ni din, hwnkhe miya hwnkha hwnkhe aboni twi kok sana phaimani, mane karon ani dus kwrwi aro. Bo ano a mwtwrok hinwi sao je tam sanai Google Pay. Google Pay tei ang text rok khai po. Sabo no khlai? Mane a bwrwi no. Bo bwrwi, bwrwi ni mung khe tamo? Bwrwi ni mung khe ko Rikhari Jamatia. Biyang ni amo? Bo para tang saimya, but bo tam sanai tak no tongo. Rikhari Jamatia no nok text khai hinwi amo bujakha amtwi da? Ati bo abo kari ota kok. Mane o chwla a chwla a kok kari ota. Boyfriend ta Rikhari ni. A bunai khe sabo nono je tamo sanai. Tamo bunai ta. A Rikhari ni boyfriend wngkha amo khe sabo? Abo khe Oyon Deb. Oyon Deb. Mane bo group ti hayo. Jotono jing khorok bwswk? Borok bango. Chwng thangwi joto mane gym ang khainai. Khai just clear khaina muchung man ta ang ya. Nei, abo se kok kuk se sana riliya. Thangwi bo helmet khurok ai ko bo jemon samani. Thangwi chwng bwsa jora se borok buna start khe rikha. Iko chini yak rok kukha. Tora khiklai pura wngwi bukha. Ar khe chini borok rok to tongo, bro, bro. Aborok kuno sai se maliya. Sabo bukha kuno sai maya. Aro je video chwng je nukmani, no abo je viral aro nukmani aswk aro chwng bo sai mankha, abono nai no chwng bo. Hwnkhe chwngno omo sabo sabo bukha sai mani chwng oro thano hai. Yang tei public bo chwngno onek help khaikha. Hwnkhe public bo kisa help tabuk borok ni bo yang bokhorok masa phati kana. Hwnkhe omo chwng sai se maya. Chwng to bujagwi tongo, jeta chwng video bo tongo. Chwng to bujagwi tongo. Chwng kwnwi se kebo dol mol kebo kwrwi. Chwng kwnwi jodi dol kwbang khe chwng amtwi khai teibo kwbangma borok nukha mo chini borok. Kebo se kwrwi chwng. Bo ang borok nugwi saichung nugwi se ang thangmani. Omo se tabuk khe borokni masani bokhorok phatikha, tabuk khe allegation chwngno thepai tongo je chwng se bokhorok phati rio. Chwng to kwlaijak, mulaijak. Chwng bekreng mukreng ani o pura lodi se maya. Ani mo bo phurijak oro pura. Nok miya nok khoroknwi da? Chwng khoroknwi. Ang bono saichung nugwi je ang oboino thangmani. Hingke ang khai uansukha kok sawi saichung bo kok banglai mane bini loge borok tongkhe to ang bo oro, ang bo kaisa, tabuk kaisa post o tongo, hingke ang bo amtwi jaga o kwlaina bo muchungya. Hingke ang bono saichung nugwi ang khai uansukha, o chwla bo jokhon call khaikha, o chwlano ang nukha. Hingke o chwlano jokhon nukha, ang uansukha je ano call khainai ta, je ano call khai rihinmani. Hingke ang bono nugwi ang uansukha kok sai painai. Je matro ang mwkhang ani helmet khulukha matro joto attack khaisikha. Bo chwla amo nono je ringnai. Sagnik Loskor hinwi. Khorok bwswkni mungwi no case rikha? Oro tabuk mung omo Sagnik Loskor, Rojot Pal, Somrat Ghosh, o Somrat Ghosh age bo tongo, ano buna phuru. Hingke tei kaisa khai Somongol Sen, ar teibo tongo, ang oborokni mung maya chwng, jeno sinio, borokni mung. Jeno chwng video, jeno chwng video nukha. Hingke tabuk OC sir bo saka koyekjon, 25 jon rok amtwi rok tongo, borok mung nahaka, mane action naha nai hinwi. Hingke miyani je o gotona bwrwini bagwi se kok banglaimani kwlaio. Mo bwrwini bagwi bangma kwlaiya. Hingke abo a borok se je miya chwngno bunai, bo se abo athai khe kario. Hingke tabuk o Rikari Jamatia le saidi manso pati. Chwng bo bai kok saimano, audio, ang bono ang audio record khai ang bono direct swngkha, ang nono kun dino ulta pulta khe sara saka. Mane bo ano asalai ang mori bo sao do je ang bono ulta pulta text kuno atiya. Ang tamni dorkar bo bono ang ate kok sanani. Ang dol se bo kaisa. Jodi chwng walana thangkhe bo aswk borok kwbangma. Borok joto gym, mane gym kai hydro borok amtwi wngna. Hingke chwng jodi amtwi, chwng jodi age starting khai bo khai se maya. Chwng aswk borok kwbangma no chwng bai khe duijon thangwi mane bulai manba. Hingke borok se age chwng mane ang helmet khuluk dok matro no attack khai sikha. Ang waisa age bo amtwi wngkha. Boro jaga amo, bo jaga? Astabol ni thik, ekdom dukan bwskango, dukan bwskango. Koita rok wngkha na time? 8ta. 8 ni simi 8:30 wngna, aboni kwcharo approx. 8ta wngna, 8ta wngna, aphuru ang meeting 8ta wngna.